Mandibulise ngaphakathi endlini. Xa besithunyiwe ukuba siyocela le ngubo kubantu abadala kwikhaya lakatata uSizana. Nantsi ke le ngubo. Awu madoda. Bawa. Nantsi le ngubo. Iphelele mntakaMphanda. Iphelele mntakaMphanda futhi. Moya ingcwele. Nalo mnqwazi ume kakuhle, ndifuna nje ukubophelela kakuhle. Usitatshiwe lo mnqwazi, ume nkqota ngisho. Ewe. Lo mnqwazi. Good. Sicelile ke le ngubo. Yenzela into yoba singangcangcazeli. Ngoba ndikhe ndathi xa ndithetha, kumnandi ke ukusebenzela ilungu. Good. Ngoba xa usebenzela ilungu awuzothetha buxoki kule ndawo. Uzawuthetha into evakalayo. Siyicelile le ngubo ngamazwi phaa kwincwadi zika-Amos. Amen. La mazwi ke kwesa sahluko sesihlanu. Yeah. Kwivesi ke yesibini, kodwa kukufunda siqale kulaa vesi yokuqala. Ithi, liveni eli lizwi ndiliphakamisayo ngani, esi simbonono ndlu kaSirayeli. Yes. Iwile. Ayisayi kubuya ivuke intombi enguSirayeli. Ikhahleleke emhlabeni, akukho okuyiphakamisayo. Ngala mazwi sayikhululelwa ke ingubo. Uthi umama obesikhululela ngengubo, uthi ngeenhliziyo zethu zonke ezikhululekileyo ezimhlophe siyanikhululela le ngubo. Ewe. Uba nisebenze ngayo. Nantsi ke le ngubo, asibuzisi ngayo uba yekabani na le ngubo. Ewe. Siyayazi uba le ngubo ibe yekadadu esona. Ndifuna ukuthi ke xa ndizayinikela kubantu abazawusebenzisa le mpahla, xa ndizayinikela icekwa ngoku lishiyeke nawe. Kusenokwenzeka uba ubumbona udadu esona uqonda ukuba hayi le ndlela ayihambayo ayiqondi kakuhle, kodwa namhlanje sithi iwile. Ewe. Iwile, ayisayi kuphinda ivuke. Ngoku icekwa lishiyeke kumntu, uba umntu yena uhleli indawoni makazikhangele kwangoku. Ndifuna nje ukuthi kwelaa khaya lakwaSizana, kulaa vesi kaYohane ngu-11, ixolo lenkosi ke malibe nathi. Uthi mkhululeni nimiyeke ahambe, nimiyeke ahambe, ngoba sasivile mntakaMphanda into yoba lo dade uyagula. Ndandixelelwe mna ebenothando ke lo mntu mphathi. Yes. Mna ndidibana nodade esona, ndicinga uba kwakungalaa birthday kamambhishophu, kamama uAtsha apha e-East London. Amen. Lo mntu wandithanda mna eqala undibona, wathi lo yitshomi yam. Namhlanje ndizothetha okokugqibela ke ngale ntombi, ndithi nantsi le ntombi intle ilolu hlobo, ifanelekile ilolu hlobo. Siyikhululeni ke ngoxolo, siyikhulule ihambe. Mandingawenza bemade, nam mandiyishiye le ndawo. Oh. Nkosi. Culani. Culani. Moses uyobalanda emazweni.